Pura Sugina Taman Sari ring Desa Dangin Puri Kangin, Denpasar Utara, ring sisi kelod Gelanggang Olahraga GOR Ngurah Rai, ngamargiang puncak karya piodalan. Pamargin karya kamargiang daweg Sukra Wage Wayang, Purnama Sasih Jyesta tanggal 19 April warsa 2019. Pura Swagina Taman Sari wantah pinaka pura fungsional sane panyungsung ipun madue swagina sane pateh. Mapaiketan ring akehnyane kantor wiadin sekolah sane wenten ring wewidangan Pura Taman Sari Swagina puniki, rikalaning puja wali saha piodalan, akeh krama sane rauh pedek tangkil. Pura Taman Sari Swagina wantah kempon antuk pitung banjar, minakadi Banjar Kreneng, Kreneng Kaja, Merta Kauh, Merta Kauh Kaja, Merta Nadi, Kerta Buana miwah Kerta Buana Kaja, antuk akeh krama ipun sawatara 10.000 KK. Manggala pangempon I Nengah Narsa maosang, daweg dumun pura puniki wantah pinaka pura ulun suwi, sane kiderin antuk carik. Nanging sangkaning ring galih mangkin wenten ring paumahan krama saha wewidangan pamerintahan, mawinan disampune kabecikang pura puniki magentos dados Pura Swagina Taman Sari. Nah, kicen pesengan atau nama pura puniki saking pura ulun carik dados Pura Swagina Taman Sari. Riantuk kenapi kawastanin Pura Swagina, riantuk carik nika sampun telas. Mangkin sampun kapapira sami suang-suang tugas, wenten sekolah, wenten pasar, makane geginan wewidangan desa dados margiang anggen maparab pura puniki. Perbekel Dangin Puri Kangin, I Gusti Ngurah Putrawan maosang, pidabdab pamargin puja wali Pura Taman Sari kamargiang saking tanggal 23 Maret warsa 2019. Dane ngaturang suksmaning manah majeng para pangempon pura sane ngingkupin pitung banjar ring Desa Dangin Puri Kangin, kawewehin antuk instansi, wiadin sekolah-sekolah sane wenten ring wewidangan irika, sane nyarengin ngrereh pamargin upacara. Malarapan antuk karya piodalan puniki, Putrawan ngaptiang krama Bali pamekas ring Desa Dangin Puri Kangin, setata manggih karahayuan karahajengan sekala lan niskala, ngulati Bali Santi Jagadhita. Dumadak, dumadik Ida Sesuunan riki ring Pura Swagina Taman Sari, ngemolihang ngicen Ida Dane sareng sami ring sewengkon jagat Desa Dangin Puri Kangin ini, karahayuan, karahajengan makasami. Pangapti sane pateh taler kabaosang manggala prawataka karya Ida Bagus Anom Suwabawa. Selaku ketua panitia nyanggra piodalan rahinane mangkin, ngaturin suksma pisan, suksma dahat, santukan sampun mamargi dudoneng karyan duene sakadi mangkin. Rauh sapunika sampun kasanggra antuk panitia duene sampun mamargi antak. Puja karya piodalan ring Pura Swagina Taman Sari kadulurin antuk sesolahan rejang renteng saking Ibu PKK Desa Dangin Puri Kangin, tegep antuk walian marupa sesolahan topeng tua miwah topeng sidakarya. Puja karya piodalan kapuput antuk Ida Pedanda Putra saking Griya Belega Dauhan, Blahbatuh, Gianyar. Sasampun pucak pamargin karya ring rahina Sukra tanggal 19 April nepet Purnama Jyesta, dudonan ipun kalanturang antuk bakti panganyar salami tigang rahina, sane kapuput antuk pamangku pura, sapanguntat kamargiang panyineban karya piodalan ring rahina Soma, tanggal 22 April warsa 2019. Indra Wijaya, Bali TV.